набыц змам. Абас ахьӡуп ҳдырраҭара, аҵарадырра, аспорт, акино, атеатр, ақыҭанхамҩатә усқәа шәнапы рылакызар, ишәықәманшәалахозар, шәус бзиа ижәбозар, адырраҭара шәара ишәызкуп. Иахьатәи ҳдырраҭара далахәуп аспортсмен, иааиџьоумшьаратә аидара ашьҭыхра зылшо Елҟан Гәазаа. Елҟан, абри успорт мҩа ушанылаз иаҳзеиҭаҳәа. Сара аспорт аԥхьа салан афутбол. Шьапылампыласра. Аиеи, шьапылампыласра. Абарба салан, абаскетбол салан, исгәамԥхаӡеит. Нас сара стәан Калдахәара ашкол-интернат. Убра акәашара салалеит. Саб иашьа исеиҳәеит, уалал абри аспорт уҭызго амҩа уқәсҵо ҳәа. Иуабжьеиган? Аиеи. Калдахәара ашкол-интернат ыҟан, избеит абри аштанга ашьҭыхратәы. Убра абжьы саҳаит, саннеи, атренер исеиҳәеит, Иасон Михайлович Кьахьба. Иугәаԥхозар, уаҵәы уааи, иҳәеит, атренировка ҳамоуп, аурокқәа анынҵәалак. Сара снеит, исгәаԥхеит абри, иара убри аштанга зыҟаз изышьҭырхуа аҷкәынцәа срыхәаԥшуан, аинтерес аныска, салалеит. Иасҳәеит, сныҟәалоит, исгәаԥхозар, саҿызаалоит ҳәа. Усҟан шаҟа шықәса ухыҵуазу? 10 шықәса схыҵуан, Руслан Ҭаркьыл исеиҳәеит, абас Шәачаҟа ҳцараны ҳаҟоуп ақәгылара, уҭахызар, уҭаацәа урышьҭуазар, ираҳә ҳәа. Сара сгәырӷьаҵәа сан сылзасит, ашкол-интернат аҟынтәи арҵаҩы ителефон ылхны сылзасит, мама, абас Шәачаҟа сцоит ақәгылара. Иҟоуҵо ҳәа дансазҵаа, аштанга салоуп сҳәеит, атяжелая атлетика. Ихьанҭоу атлетика. Аиеи, ус лҳәеит, ари излашьҭыхуеи, убӷа умыхьӡои, мамоу сҳәеит, бҭахозар бсыцны баала сҳәеит. Унеины уаб иаҳәа лҳәеит. Папа, абас сҳәеит, Урыстәылаҟа сцоит ақәгылара сҳәеит. Узлеи иҳәан, ихьанҭоу атлетика салоуп сҳәеит. Уара иугәаԥхозар, нас, иуцу атренер дарбан сҳәан, абас, абас, Иасон Михайлович иоуп, Урыстәылаҟа ҳцараны ҳаҟоуп. Нас уан думыццои иҳәеит. Шәача саннеи, сықәгылеит, актәи аҭыԥ згеит. Уара излаулшеи, 10 шықәса анухыҵуаз иҵегь уасазар акәхарын, излашьҭоу, шаҟа шьҭухи раԥхьатәи, зегь реиҳа ихьанҭаз ишьҭухи уара? 35 кьыла шьҭысхит, рывок. Убра ианыскылоит сара актәи аҭыԥ. Атолчок 50 шьҭысхит. Уи толчок. Аҩада, аҩада. Уа ҳара ҩ-упражнениак ҳамоуп, рывок, толчок. Урыҩбак рҟынтәи саиааит. Аҩны сааит сгәырӷьаҵәа, амедаль сыманы, сдиадиа иҟны сцеит, абар иаазгеит амедаль, абас сеиҳәеит, абри узлоу каумыжьын, иҳәеит, уаԥхьаҟа акы укылнагоит ҳәа сеиҳәеит. Раԥхьа ишьҭухит 35 кьыла, нас 50 кьыла уи хыхь ишьҭухыз ауп. Анаҩс убра уаанымкылаӡеит, са излеилыскааз ала. Иҵегь аҽазыҟаҵарақәа, ишԥаҟоу абри аспорт хкы, есымша иацуҵалар акәу, иара иҟауҵаз убра ишьақәурӷәӷәар акәу, ишԥаҟоу? Убри ақәгылара аҟынтәи сана, мчыбжьык аамышьҭахь, убра дыҟан, дыҟоуп уажәыгьы олимпийский чемпион Колесников. Руслан Ҭаркьыл иҩыза иакәын. Ну, урҭ иара Руслан Ҭаркьыл инышьҭихуаз аштанга, залк аҟны аштанга рҽазыҟарҵон. Абас иҳәеит, сышәҭ аспортсмен, иҳәеит, сара дазыҟасҵоит, иҳәеит. Руслан Ҭаркьыл абас дысзасит, Усҭахуп абра Аҟәа аспортшкол аҟынӡа узааиуама ҳәа, абри бокс ахьрымоу. Ҳара уа мамзар азал ахь ҳамаз. Сааит, сани саби сыцуп, абас шәыҷкәын Урыстәылаҟа дыргараны дыҟоуп, шәақәшаҳаҭума ҳәа. Папа ас сеиҳәеит, иузычҳауеи ҳәа дсазҵааит. Папа, соушьҭ, сҳәеит, абри иҟоу збоит, сҳәеит, уара изуҭаху, иҳәеит, иугәамԥхозар, аҩныҟа угьежьны уаауеит, иҳәеит. Рауль, уара Елҟан дазыҟазҵоз уакәын. Дызалышәкааи Елҟан? Дызлареиԥшмыз егьырҭ ахәыҷқәа? Имаҷымкәа иҟан ахәыҷқәа, аха убас иаҳӡбеит ҳара, баҩ ҷыда змаз, аԥсуала иааӡаз. Нас аԥхьатәи азыҟаҵаҩ Иасон Кьахьба, аспорт адунеи СССР азҟаза. Абри Иасон Кьахьба иҽазыҟаиҵон аҷкәын, нас убас ҳара абысгьы нысгьы иҳамаз Руслан Ҭыркьыл, ԥсҭазаара зыԥсаххьоу, убас иӡбеит абри аӡә далҳкаап ҳәа. Абри аӡәгьы ҳаангылеит Елҟан иҿы, ҳаигьамжьаӡеит аԥсҭазаараҿы. Убас иҟалеит Руслан Ҭыркьыл Расим-иԥа, абри мышьҭабзиала ҳа ҳныҳәа ныԥхьаны, Елҟан Гәазаагьы саргьы Граница ҳхыганы ҳауишьҭит, Казан, Татарстан ҳаишьҭит. Абри аибашьра нҵәа аамышьҭахь аԥхьатәи ицаз ҳауп ҳара атлетика хьымҭаҿы. Убра ҳаннеи, ҳаиқәшәеит, убри ала ҳалагеит аԥхьатәи ашьаҿа. Уа ҳаннеи, абаҩ ҷыда злаз, агәырҵҟәыл бзиа змаз, ԥсуала иааӡаз, имариаӡамызт, ицәгьызгьы аамҭа ыҟан, аха абри дзыхәыҷыз, афба рҿы дызтәаз, абри зегьы ихаганы, иахьа ижәбоит дшыҟоу, Урыстәыла ачемпионат даиааит, уажәыгьы аҿар рҿы ирекорд уажәыгьы Урыстәыла иқәгылоуп, Анцәа изиҳәала, имч бзианы абас дыҟоуп иахьатәи амш аҿы. Уажәшьҭа аеропорт аҟны ҳанааи, саб иареи сареи, сан, саб, сдиадиа, ну, абарҭ, санахыс абри аконтроль, иҟалаз сзымдырӡеит. Сыхәҷын, 10 шықәса соуп исхыҵуа. Ҵәуама? Ааи, сҵәут. Асамолиот сақәтәеит. Асамолиот иареи сареи, ани асытренер сызго иареи сареи сган аҟны дақәтәоуп. Ну, как дела у тебя ҳәа дсазҵаауеит. Арахь сгәы иҭоу сани саби роуп. Санбаа уажәшьҭа обратно сабаца ҳәа. Угәы ҵәуозма? Ааи, сгәы ҵәуон. Ари исырбар сҭахӡам сызҵәуо. Арахь сгәы ԥшаауеит. Ухәыҷымызт. Ааи. Всё, Казань ҳәа х-сааҭки бжаки убри сгәалашәоит, асамолиот нтәоз, абри амҵәыжәҩақәа аган аҟынӡақәан ҳахьақәтәаз. Бас ианааҳәа, сшәеит. Скаҳауаз џьысшьан, ҳау, сыԥсит сҳәеит. Иантәа асы збеит, асы анызба иаҳа сгәырӷьеит. Адгьыл убеит. Ааи, адгьыл анызба, ух, шьыри, уажәшьҭа ҳамтәеи сҳәеит. Асааҭ 3 реиԥш ҳтәеит, папа сизасуеит видеозвонокла, папа, ҳтәеит ҳаниасҳәа, адәахьы иҟоу сырба ҳансеиҳәа, исырбан, ас икажьу здыруа, сара соура заҟа иҟоузеи, усгьы уажә аура ду сымаӡам, усҟан иҵегь сыхәҷын, абри асы санылаԥа, саҵәахит. Асамолиот аҟынтәи ҳанҭыҵ, уажәшьҭа адәахьы атакси ҳақәтәоуп ҳәа. Ну, сара сҽазыҟаҵан сыҟаӡамызт, абри асы кажьуп ҳәа убра. Ахылаԥш схасымҵаӡеит, ари скуртка зегь сумка иҭоуп. Верхушкак сшәуп, адәахьы ас дуӡӡа ҳахьҭа иҟоу здыруа узгылаӡом. Минус 30 где-то ыҟоуп. Нас ари иуцыз иуеиҳәаруаз, ахьҭа улалоит, ак ушәҵа ҳәа? Иаргьы ус еилаҳәан. Асы соуп, шьҭа ани ахьҭа сгәалашәозма, асы сбааӡеит, атакси сақәтәеит. Аеропорт аҟынтәи ҩбаҟа сааҭ амҩа ҳақәуп. Санааи уажәшьҭа, сааҭ 5 рышҟа ус ауеит. Ҳацәап, иҳәеит. Уа снеиаанӡа скомната абри агостиница, убри аспортсменцәа ирымоу скомната хҩаны иҟоуп. Сыҩналт. Сықәип ҳәа акәын, аха арахь сзықәиаӡом, схы иҭоу аҩны ыҟоуп. Сабаа? Шьҭа аҩны унаганы уҟазаргьы уҭахуп шьҭа. Аҩны сабаа, папа сизасуеит, папа сҳәан, аҩны сцар сҭахуп сҳәеит. Уара уажәоуп унеи, уаанкыл, ужьымҭан, ҩызцәак убап, уаарацәажәап. Жьымҭан ҳгылеит ҳазегьы, сааҭ 8 рзы акрыфара ҳаргон. Сыԥшызар, аҷкәынцәа рацәаны ииуп, аха ушьҭа сызлану арахь аурысцәа цқьа исыздырӡом ацәажәашьа. Аурысцәагьы уздырӡом. Мамоу, иабаздыруа, 10 шықәса схәыцуан. Астоловаҩ аҟны ҳтәоуп схала. Ҷкәынак дааит, убри иара Базин. Ҳара ҳкомпаниахь уааи, иҳәеит. Аурысцәа анҭ изырҳәоз жәдыруа, аурысцәа сурмак иабаздыруаз. Стәоуп срацәа, дара ирҳәақәоз жәбар, ажәақәа сзеилкааӡом. Анҭ дара рбызшәала ицәажәоит, арҭ са сабаанагаз, сҳәеит. Ани главный тренер иҟны снеит, иҟалома абарҭ ҷкәынцәак сганахь абри акомната ду заҟа роу здыруа, схала схы кәеиҩӡа сабацо? Абарҭ аҷкәынцәа рышҟа сыжәгар ҟалома, сҳәан. Урҭ, ну, абри ақәԥара бзиа рбоит, иҳәеит. Уи саргьы убри ауми исҭахыз, ақәԥара. Атренировкахь ҳанцоз, аӡә дысгәыҵысит. Ну, уи ҳҟьалан ҳаҟамзи, сгәыҵысит. Уоуми сгәыҵыз, сҳәан, даанкылан дысԥхеит. Умч аҟазу? О, сымч сԥаҟамыз, Аԥснынтәи снеит. Атренер дсацәҳаит. Ара ус ҟауҵар ҟалаӡом, ара иашьак еиԥш шәеицызароуп. Дысгәыҵыст, иҟасҵоз, уара уи дыхәмарнагьы иҟаиҵоит, ара усоуп аԥсҭазаара зыҟоу, иҳәеит, аӡә дугәыҵысып, аӡә жәак уеиҳәап, ус унапы шьҭухыр ҟалаӡом, иааубырҟан, иҳәеит. Аучилишьче аҟны снеит, аучилишьче аҟны саннеи, ауаажәлар анызба, ани аурокқәа, аҵарагьы, ҳау, ари уажәшьҭа аҵара сара иабасҵоз, исҭахымгьы, схы иҭоу жәдыруа, схы иҭоу абри аныҟәара, ақалақь абара, абри аҩызцәак ԥшааны абрахь тренировкахь ацара, аҵара аҟны, убри училишьче аҟны саннеи, абри саннеиҵәҟьа апарта сырҭеит, утәаны аурок ҵара уалага ҳәа. Уара аштанга шьҭыхра уцеит, арҭ аҵара удырҵарц иалагеит. Аиеи, училишьче сҭарымҵеи. Аручка, атетрадь сырҭеит, ушьҭа сахәаԥшуеит, абри сыҩуама сҳәан, аҭыхра саҿуп. Арҵаҩы дааит, глаза узҿи ансынсалҳәа, исыздырӡом ишәҳәо, ахәы ахьцо аҵыхәа, лҳәеит. Исзеилкааӡом. Исзеилкааӡом ҳәа уасҳәеит. Хорошо, умцәажәакәа унатәа, лҳәеит. Усԥырхагамхан. Усԥырхагамхан, лҳәеит. Нина Петровна ҳәа учительница дыҟан, ну, саалбар ҟалаӡомызт. Иҳауҭозеи? История. История Абхазиа зеиҭаҳәа, лҳәеит. Салаган, аисториа Абхазиа сымдыруа, ахәы инаркны аҵыхәанӡа еиҭасҳәеит. Иудыруазу? Аисториа сԥазымдыруа, аибашьратәы, абри аҭоурых, абри амаҳаџьырра. Аурысшәа уздырӡомызт, излеиҭоуҳәа, иудырқәозгьы. Аиеи, издырқәоз абри схы иҭалоз сымҳәеи, абри амаҳаџьырра аныҟазгьы зегьы еиҭасымҳәеи. Значит, ты не пропадёшь ҳәа салҳәеит. Уи сымгәырӷьеи, ҳаиналт уареи сареи. Ҳаас ҳаатәан, Нина Петровна, сҳәеит, шәсыцхрааума? 48 часов бжьы ужьара. Уҭырцон. Уҭырцон. Ани сара издыруазма, уҭырцоит ҳанцарҳәа, иаҳагьы сымгәырӷьеи, нас сымҳәеи. Анҭ сҭырымҭаӡеит, исацәҳаит арҵаҩцәа, иҟоумҵан, изаҟоу ҳуцхраауеит. Просто даже утәазар ҳәеит апарта аҟын, адиректор дааҩналар уибарҭ азыҳәан. Насгьы акы ахьуаҳауа, аиеи, акы узынумхои, акы ахьыҟоу акы рымҳәои. Шәара шәыспортсменцәоуп, абри шәымаршәа кны аҵара шәдырҵон. Малиа, арҭ ҳара иҳаҷкәын уабантәи аауа, лҳәеит. Сыԥсыуоуп, сҳәеит. Сора даарыхәҷы здыруа волейболистцәа срылоуп, 2 метра иҟоуп, сара абра сааиуеит, схәагахьы срылоуп. Ԥшьы-етажк ыҟоуп, схәагахьы сыҩуа сыбжьоуп. Уагьхәыҷыми? Аиеи, уи саашьан, акомнатахь сцеит, акомната сырҭан, сықәиоуп, аурокқәа ацара иаҿуп, аурок сгәалашәоит. Атренировка аамҭа ааит. Сахьцоз сыздырӡом. Автобуск слақәтәан сагеит, сабага. Уӡма? Аиеи, смыӡи. Нас узыԥшаада? Атакси заказ ҟасҵан, адрес расҳәеит, саанагеит. Арахь наличкоуп, аԥара наличка карточка сымаӡам. Иара акарточка шьҭахуп, иҳәеит. Иареи сареи, ну, ииҳәо са исзеилкааӡом, сара исҳәо иара изеилкааӡом. Аԥара уман, аха аԥара иҭахымхаӡеит. Мамоу, аԥара акарточка аҟноуп иахьиҭаху. Ԥҳәыск дсыцхрааит, аналичка усҭан, акарточкахь иҭаҵаны, уара изушьҭи? Атренер уабаҟаз ҳәа сазҵаан. Сыӡ, сҳәеит. Ҩбаҟа сааҭ сыӡт, сикажьу ахьҭа иҟоу жәдыруа сҵааит, ахәылԥ сымаӡам, исхасымҵаӡеит. Сгәылиаауеит ҳашҭыҵ, просто автобуск збан, сақәтәан сагеит. Иахьцоз уцеит? Иахьцоз сцеит до конца, остановка апарк аҟынӡа сцеит. Уажә уа саннеилакгьы сгәалашәоит сахьыӡыз. Сылҭыҵын, аметро сақәтәеит. Уи ҽаџьара уагеит? Ааи, уи ҽаџьара сагеит, абри Казани аҵыхәа аҟны, абри аводопадқәа ахьыҟоу. Уара ақалақь убар уҭахымзи, узхара иубеи? Са смыӡи, иахьцоз срыцын. Оо, уу, сҳәеит, сабаца, сҳәеит са. Арахь сҵәуп. Сылаӷырӡқәа аауеит, сахьцо збаӡом, сикажьу жәдыруа ахьҭа иҟоу. Стәоуп алавочка аҟны, аҩныҵҟа. Схәыцуеит, сабацо, иҟасҵои, шьҭа сыӡ. Ԥҳәыск дааин, сынок, что случилось, лҳәеит. Я заблудился, тётка, сҳәеит, шәсыцхраа, убри ауп исыцхрааз. Мызкала исцеит абри Казань сахьыҟоу. Убри ус уҽырҟьала, уҽырҟьала иуҵап. Аиеи. Анахь сагон автобус, саанагон, сагон. Амҩақәа сцеит, автобус ицақәоз, иаауаз. Игәнукыло уалагеит. Аиеи, игәныскыло саламгеи. Аучилишьче ҳәа зыӡбахә уҳәаз уҭан, уалгама? Сара убра девятый класс салгеит. Среднее специальное образование. Уа училище уҭалеит, уи шаҟа шықәса иуҵоз? Ԥшьышықәса. Ԥшьышықәса иуҵама нас? Аа, диплом, узалгама? Аиеи, диплом сымгеит. Убри уҭанаҵы џьаракыр уқәгылозма, џьаракыр аицлабрақәа уалахәызма? Сара убри ԥшьышықәса инаркны, сара абри аԥсҭазаара бжак збеит, убра сахьынӡаҭаз. Чемпионат России сықәгылеит, убра актәи аҭыԥ ааныскылеит, первенство России актәи аҭыԥ ааныскылеит. Ну, абри ақәгылара иаацәоз зегьы абри ԥшьышықәса инаркны аҵара сахьынӡаҭаз, убра зехьынџьара сықәгылон, ҩыџьара ахԥатәи аҭыԥ ааныскылеит, егьырҭ зегьы актәи аҩбатәи саауан. Актәи аҩбатәи аҭыԥқәа, актәи аҩбатәи. Уигьы бзиан, избанзар ирацәаҩны иахьықәгылоу актәи аҩбатәи аҭыԥқәа. Сара чемпионат России убра сықәгылон по взрослому. Убра сықәра аҵанакӡомызт, аха абри сара ишьҭысхуа аидареи дара ртәқәа еиԥшын. Уқәра маҷын ара. Ааи. Раԥхьаӡа ишьҭухыз 35 килоуп, нас уи аҩада ишьҭухит 50 кило, анаҩстәи иарбан килоқәоу уара узиааиуаз? Шаҟа рыбжьысуааз убарҭ аихьӡарақәа? 17-тәи ашықәсазы иҟан убра первенство России по юношам. Аиеи. Сара сыкапан ыҟан 55. Аиеи. Ас сарҳәеит, уҭахызар уқәҳаргылоит, аха 5 килок уқәурхароуп, рҳәеит. 11 шықәса схәыцуеит, ари уажәшьҭа схәыцуеит, изласыгсырхои. Арахь сыхәыҷуп, акрысфар сҭахуп, арҭ сҩызцәа ирфо сфар соуп, аха арахь иугырхатәуп. Иугырхатәуп. Абаниа сҭарҵеит, абри апарилка иахьугәырхо. 20 минуҭ сҭатәан, санҭыҵ сыԥсы илахәеит. Атренерцәа сыԥсы ааркьыткьит, 600 грамм аанхеит. Иақәнагаз аҟанӡа. Иақәнагаз 600 грамм аанхеит, ушьҭа всё, ну, исылшаӡом, сгырроуп, абри амч сымаӡам. Атренерцәа, Колесников, ну что ты ребёнка мучаешь, он не сможет ничего поднять, рҳәеит. Он ещё как поднимет, вы его не знаете, дахьынтәааз шәыздырӡом, акгьы шәымҳәан, игәы шәмышьҭын ҳәа. Исыгсырхеит 5 килок мчы, мызкала исыгсырхеит. Ақәгылара аҟынтә сшыскапанит, свес абри ҟасҵеит, ҩ-сааҭк агуп ақәгылара, сиган акрысҿеиҵеит, аӡы сиржәит, абри умчқәа мцарц азыҳәан абри аџьыкхыш аӡы иалхны абри, убри аӡы рзужәуазма? Аиеи, абри асудорогқәа сымкырц азыҳәан. Исиржәит, сҭыԥ аҟны сааит, сыԥсы ааит, всё, сықәгылон. Шаҟа кила шьҭухра акәыз? Убра сара ишьҭысхит 70. 70 кила? Ааи. Нас? Убри актәи упражнение ыҟан, рывок, актәи аҭыԥ ааныскылеит. Убра са сиааит, по юношам иҟан, первенство Европы иқәгылоз. Убри сиааит сара. Сара аҩбатәи упражнение ыҟан, 90 килограмм шьҭысхит, толчок аҩада. Убра ианыскылт актәи аҭыԥ. Аха сара сықәгылон без зачёта, асписок санӡымыз. Избан ус зузыруеи? Аԥсуа паспорт сыман, иауӡомызт апротокол сныртырц азыҳәан. Аурыс паспорт. Ааи, аурыс паспорт сҭахын. Саиааит, награждение ахь абри амедальқәа ахьрырҭоз срымгаӡеит. Сылгәаан сцеит агостиницахь, тренер сиазҵааит, нас баша сықәгылоума, исыгсырхама, акгьы сзышәымҭа ҳәа, сгәааит. Ус сарҳәахьан, что тебе иурҭоит аграмота, медаль, актәи аҭыԥ, аҩбатәи аҭыԥ, ахԥатәи аҭыԥ анукы, аха сыржьеит. Уԥыршәон, угәарҭон. Ааи, сгәарҭон, ус ҳәаны сгәарҭеит. Убысҟан 90 кьыла аҩаданӡа ишьҭухит. Убри анаҩс иарбан еихьӡарақәоу иҟауҵаз? Иҵегь еиҳаны ишьҭуххьеи? Ааи, убра нас сҽазыҟасҵон, ақәгылара џьаргьы сыргаӡомызт шықәсык, абри арезультат соурц азыҳәан. Иаҳҳәап, ишьҭухыз шьақәырӷәӷәатәызма? Ааи. Убраҵәҟьа уҽаанкыланы, убра уҽазыҟауҵон, Ааи, усоума? Атренерцәа сырбарц азыҳәан иҵегьы абри команда ыҟан, сборная России команда, убра сыргеит. Сҽазыҟасҵоит ҳәа. Убра санырга, аҷкәынцәагьы ҳаицәажәан, исдырбеит абри аҭоурых иҟанаҵо, изышьҭыхтәу, аҷкәынцәа даргьы ирымдыруа, шьҭа уа дуцәа ракәын иҟаз. Шьҭа уара иузҳахьан? Ааи, 15 шықәса схәыцхьоуп. Нас иҵегь иарбан мҩақәоу узнысыз? Сара сҽазыҟасҵон первенство России, еиҭарак по юношам. Мы по юниорам, до 20 лет схәыцқәоз. Убра сара сҽазыҟасҵеит шықәсык, аԥхьа рывок ҟасҵеит 100, аҩбатәи атолчок упражнение 125 ҟасҵеит. Шықәсык убри аҩыза арезультат шьҭысхит. Уи уқәра азыҳәан идуӡӡамыз? Аиеи, идуун, убра сара инышьҭысхи исырҭеит аспорт азҟаза ахьӡ, мастер спорта России. Ашәҟәы санырҵеит, ашәҟәы сырҭеит, абри ахьӡ исоуз азы. Елҟан, уажә шаҟа шықәса ухыҵуеи уара? 21 шықәса схыҵ. Абыржәтәи аамҭазы иарбан кьылоу уара, иарбан кьылоу, иарбан еидароу узиааиз? 126 кьыла шьҭысхит, убра сара Хабаровск актәи аҭыԥ ааныскылеит, иқәсыргылеит арекорд России. А, подождите ещё, ребята, ещё у нас ещё один парень есть. Заявочка 126, 126. Ну, игра ва-банк. Игра ва-банк. Или пан, или пропал. Элкан Гвазава, вашему вниманию. Ну что, бывают чудеса. Бывают чудеса, особенно в юном возрасте. Всё может быть, кто знает. Но в любом случае, давай, сынок, ты можешь. И ты мой золотой, да золотой ты мой человек. Вот это называется шоу. Вот это называется настоящее силовое. И первое место с результатом 126 килограммов завоевал Элкан Гвазава. Награждается золотой медалью, дипломом Министерства спорта России за первое место. Фото на память. Спасибо. Уара даара аԥсуа ҷкәын еилҟьа-еилӷәыцә ухьӡ рҳәо иҟауҵеит уахьцаз? Аҷкәынцәа сызҵаауан атренерцәа рҟын, абри аспортсмен абри Аԥснынтәи иҟаз дықәгылоу дықәымгылоу ҳәа. Уқәгылар рҭахызма? Мамоу, абри сара убыс сшыҟасҵон, сҟазшьала абри аспортсменцәа сыршәон абри сылақәа рыла, абри, ну, сара соуп ииааиуа ҳәа. Уҟазшьа дурбон. Сҟазшьа сырбон, абри сыҟаз ззымшәо, аԥсуара ззылаз. Насгьы уара ушәаны ухы дурбаӡомызт. Мамоу, абри, ишаанагаз ала. Ааи, абри сара истәуп зегьы ҳәа акәын сыҟаз. Арахь шәагаалоума акәу дуӡӡам? Ааи, ашәага акәӡам иҟоу, агәоуп иҟоу. Саргьы убыс сымҳәо, саргьы шәагаалоума акәу сдуӡӡам. Суқәшаҳаҭуп даара. Агәоуп зегь реиҳа ихадоу. Агәы умазар, абри уара узҿу ашьшьыҳаира аҭыԥ аҟны унанагоит, умҩа уқәымҵар. Умшәар. Умшәар абри аӡә дувамԥалар убжьазхо, амҩа уара ухала ушьапы ықәуп. Уажәы зегь реиҳа ихьанҭоу уара аштанга ишьҭухуа 126 кьыла роуп иахьыҟоу. Усоума? Мамоу, мап, Фатима, 131 рышҟа сиасхьеит. Иҵегь ишьҭухит. Иҵегь ишьҭысхит. Убри 131 уабаиааи, мамзаргьы иабадуртәи ус еиԥш иҟоу алҵшәақәа? Москва иҟан, спартакиада сильнейший ыҟан. Зегь реиҳа. Аиеи, Урыстәыла иреиҳау абарҭ аспортсменцәа алхны убра ҳақәдыргылоит. Убра саргьы иааныскылоит, актәи аҭыԥ убра ишьҭысхит сара. Ус сара абри сзыхәаԥшуа, абри сара стәоуп абри ишьҭысхуа. Аџьоукы ртәы сахәаԥшӡом, ус аԥсҭазаара ыҟоуп, иахьа сара ишьҭысхуеит, ирацәаны уаҵәы иара ишьҭихуеит. Ҳара, сара сыспорт сызу, иахьа ишьҭысхыз уаҵәы изышьҭымхыр ҟалоит. Изыхҟьои убри? Убри абри изыҟоу жәдыруа, сара сзыҟоу абри ақәгылара аныҟалак, абри асамовнушение ҳаҟами? Саб убри сара сеиқәикуан, дателефон дсацәажәоны, умшәан, абри аԥсҭазаара аҟны иҟоу зегьы ҳарзыми иаргьы, уара ухәҭа уара иуоуит ҳәа сеиҳәон. Уи угәы ирӷәӷәон? Ааи, абри ақәгылара санаҿу, абри мышкы, ҩымш закәу, ԥхыӡырла данызбо ыҟоуп. Амч абри сеицуп, жьымҭан санааԥшуагь, абри ацәа саламкәан сзааԥшуам. Абыржәы сара сҿы Игры БРИКС аамышьҭахь, мызкы нҵы чемпионат России сықәгылон Новосибирск. Ауха саб ԥхыӡырла дызбеит, умшәан, зегь ҟалоит ҳәа сеиҳәеит. Уа дықәгылон сара соперник, чемпион мира, Европы. Убри сара сииааит. 124 килограмм шьҭысхын, убри ишьҭысхыз абри авес сииааиртәыз ахшара соуит. Аха уара ишуҳәо ала, уара ԥхыӡла иуԥхахьоу уаб ԥхыӡла дубаргьы духәо. Абри саб ԥхыӡла данызбалак аамышьҭахь, акы ахьырҳәо акы ыҟоуп рымҳәои? Мчык соут. Уаб иӡбахә ануҳәа, кыр ҵуама шәаб дшәыԥхеижьҭеи? 21 шықәсазы саб дсыгхеит, саб аибашьра зегьы ихигеит. Леон иорденгьы имоуп, ахәрагьы иман. Шаҟаҩ шәыҟада аҩны? Ԥшьҩык ҳаҟоуп, ҩыџьа аиҳәшьцәа, ҩыџьа аишьцәа. Урҭ рнапы злакуи? Сашьа ҭаацәара далоуп. Деиҳабума уара уаҵкыс? Аиеи, деиҳабуп. Саҳәшьа, сашьа иаамышьҭахь саҳәшьа ицо, уигьы аҭаацәара далоуп. Саҳәшьа еиҵбы абри ашықәс ҳазҭоу ашкол далгеит. Сан абри аҭаацәа зегьы уара уоуп ҳазбо. Илылшо уа зегь ҟауҵоит, акгьы ҳагужьӡом. Абра уҩны уахьыҟоу, уҭынхацәа рааигәа уахьыҟоу иҭысхыр сҭахын, даара исҭахын. Убри аҟынтә иаарласӡаны абрахь Џьырхәаҟа ҳауҭааит. Уигьы бзиоуп, шәахьааиз бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит, уигьы даараӡа ҳгәы иахәеит абра, абри сыҩны ашҭа аҟынӡа шәахьааиз. Елҟан, абра уара иурҭахьоу аҳамҭақәа зегьы иқәгылоушәа збоит, ахраҿақәа иуоухьоу зегьы абра иқәуп, зегь раасҭа уара угәаҿы иаанхаз, зегь раасҭа зыхә ҳаракны иушьо иарбану? Абра иқәгылоу зегьы џьабаала исоуазоуп. Аха сара зегь раҳа иалыскаауеит абри амедаль, ари международный старт акәын, Игры БРИКС страны, убра ҳара сахьшыҟасҵо Казань иҟан, убра ақәгылара. Уа актәи аҭыԥ угама? Ара сара ахԥатәи аҭыԥ ааныскылеит. Аха зегь раасҭа иҳаракны иушьоит, усоума? Ааи, ари ус иара зегьы Урыстәыла международный, абри Европа ҳәа изышьҭоу аганахь убри ҩызоуп, убра Казань иҟаз. 50 рҟынтә ауаа ақәгылан убра Игры БРИКС абри амедаль ахьызгаз. Убриаҟара атәыла рацәа алахәын, усоума? Ааи, убри ирацәан дара аспортсменцәагьы, даараӡа иӷәӷәан дара. Урҭ дара есымша ус иашьцылан иҟоуп абарҭ международный стартқәа аҟаҵара. Ҳара абыржәы аибашьра алагеижьҭеи ҳа ҳамцаӡыц, ушьҭа хәышықәса ҵуеит ҳцымцеижьҭеи Урыстәыла аганахь. Вот убри азыҳәан абыржәы 24-тәи ашықәс рзы убри азы алшара ҳауеит ҳақәгыларц азыҳәан. Уӡырҩы, абри аҳамҭақәа иурҭо зегьы абрахь, уҩныҟа, Џьырхәаҟа иааугома? Абри аҳамҭа иаасоу зегьы са абри сыҩны иаазгоит, ари дсырбарц азыҳәан сҭаацәа. Абри асамолиот санааҭаҵалак, аԥхьа игәасҭоит, абри схамышҭӡеит ҳәа, абри смедаль сумка аартны игәасҭон. Нас аҩны санааиуагьы, ара агәылацәагьы еизоит, иахәаԥшуеит, иаазгаз, исоуз, исазҵаауеит, уабақәгылоз, иабаҟаз азы, абри ақалақь арбан уахьыҟаз, иаҳзеиҭаҳәа, аинтерес рымоуп абри авопросқәа. Иуеигәырӷьоит, са излеилыскааз. Аиеи, сеигәырӷьоит, сынцогьы исарҳәоит, умҩа бзиахааит ҳәа, угәы иаҭоуп, зегь ҟалааит ҳәа, исанаауагьы убас исԥылон. Уи даара ибзиоуп. Убри азы акәхап уара лассы-лассы арахь аара зуҭаху. Игәхьааугома уҭаацәа? Игәхьаазгоит, аха уажәы ҳара абри атренировка ахьыҟасҵо, уаҩыза алшара ҳамаӡам, убра Урыстәыла изыҟоу еиԥш, ара хәҷык абри азал ҳазырҳәо ҳара иҳамаӡам вообще, абри аштанга ахьӡ ҳҳәарц азыҳәан Гәдоуҭа аганахь иҳамаӡам, аҽазыҟаҵара даарада иуадаҩуп. Аҟәа иҟоуп. Аҟәа иҟоуп, аха сара Џьырхәа сынхоит, Аҟәа сцо-саауа, уигьы аԥсшьара аҭахым, атренировка аҟны унеирц азыҳәан, уаагьы 2-ҟа сааҭ атренировка ҟауҵароуп, нас иҭрагьы арахь аара даараӡа иуадаҩуп. Убри азы Урыстәыла уа уахьыҟоу уҽазыҟауҵоит, уқәгыларақәагьы уа ауп иахьымҩаԥысуа, усума? Уажәы сара Урыстәылаҟа сцоит. Убра саԥхьа ишьҭоуп чемпионат России, абарҭ аиҳабацәа рҟынтә сықәдыргылар рҭахуп, убрахь аҽазыҟаҵара ҳцоит. Шаҟа лассы-лассы аҩныҟа уасуеи, Аҭел? Аамҭа ансымоу иҟамлаӡыц, сан мышкы иҟамлаӡыц. Ибжьаужьӡом. Ибжьасыжьӡом. Иаҳҳәап, абыржәы абри амш ыҟами, абри ҳара ҳзарплата анҳауа, изаҩо абжа уара иузынасышьҭуеит. Уан улыцхраауама? Есымша сара убыс исҳәахьеит, сан илысымҭар уаҳа изызҭода? Бзиоуп, даара ибзиоуп. Аԥсуара ҳамоуп, ҳчеиџьыка иааиуа бзиала шәаабеит ҳәа ҳарԥылоит. Урыстәыла акәын еиҳарак дахьықәгылоз, ус ами? Зныкыр бара бцаны иббахьазма иқәгылара? Зныкыр балахәызма иара, аџьабаа баны аиааирақәа анигоз? Казани ианрымаз ҵыԥх БРИКС ҳақәгылара ду, убасҟан ааԥхьара сырҭеит итренерцәа, аԥхьатәи итренер Мураҭ Аксыпович, ибылшозар ббилеҭ аахәаны имазеиуп, бааироуп ҳәа иаасеиҳәан, ашырҳәа сцеит саргьы насыхьӡаны. Убысҟан заҵәык ауп ианыбба иқәгылашьа. Бхы шԥаббоз, ишԥабхыбгеи ани аидара анишьҭихуаз амомент? Даараӡа лаӷырӡыла сызҵәуозҵәҟьа иаасхызгеит, рызегьы-зегьы, наоборот, держись ҳәа срыҳәон, аха цәгьалаҵәҟьа сҵәуон. Бзырҵәуоз, изышьҭымхыр ҳәа бшәозма, мамзаргьы аида. Изышьҭымхыр ҳәа сшәон, ҩба возрастла, нас абри иқәрала иара иакәын иара еиҵбны иҟаз убраҵәҟьа, егьырҭ зегьы реиҳабацәан, роурақәа дара, нас иара иаасҭа азыҳәан, особенно убра са сахьнеиз иҵегь деиӷьхан дысҳабызгәыхәыҭхәыҭны сҵәуон. Казан баннеи, иара дышԥабԥылеи, насгьы иара деигәырӷьозма бнеира? Асценаҟны иара данаацәырҵуаз амомент ауп, хәыҷык асамолиотгьы азыдержка аман, абри иара асценаҟны данаақәлоз амомент азы ихьӡ анаарҳәеит, сара ҳахь асцена санынықәгыла еиқәшәеит, илахь шьҭыхны абас ихы аашьҭыхны дсыхәаԥшит, иара изыхәҭаз еиԥш убра иҭыԥ бзиа игеит, сразу сгәеиҭеит. Ихахь Дбышьҭан, ус акәзар. Уара шаҟа шықәса ҵуеи Урыстәыла уҟоуижьҭеи? 11 шықәса ҵуеит Урыстәыла сыҟоуижьҭеи. Нас уаԥсшәа бзиоуп, уа узацәажәо, ԥсышәалаҵәҟьа узацәажәо аӡәыр уиниома аиԥылараҿы, аицлабраҿы, џьара акыр аԥсшәа уҳәома? Мамоу, абра Урыстәыла сахьынӡаҟоу, ҩыџьа аԥсуаа ыҟоуп. Абра Аҟәатәиқәа роуп, убра дара ирымоуп ахинкальни. Аԥсуа машьына збеит аномерқәа ақәҵаны. Нас? Ӡынран. Абас аԥенџьыр сасит, ашә ааиртит. Ԥсуоума ҳәа саниазҵаа, ааи, иҳәеит. Сыргеит ахинкальни дара рҟын, афатә ҟарҵеит, ачаи џьыка, зегьы, пату, абысҭа сзыруит. Нас уа унеило лассы-лассы? Аиеи, дара сзасуеит, Елҟан, умааиӡои, абра ҳара Казань ҳаҟоуп, аамҭа анумоу уааи, ҳтәоит, ҳцәажәоит ҳәа. Аԥсуа напхьазгалак сцоит дара рҟын, ҩ-сааҭк, х-сааҭк ҳтәоуп, ҳцәажәоит, аԥсуа музыка ҳәоит, афлаг кнаҳауп. Уара 21 шықәса роуп иухыҵуа, уқәыԥшуп, аха узыхьӡахьоу рацәоуп, ирабжьоугои уара уқәлацәа, уара маҷк уеиҳабу, меи уеиҵбу? Ауаҩрагьы уоузароуп, аӡәы аспортгьы имазароуп, аӡәы анхаҩгьы дыҟазароуп. Уажә ҳазегьы ара аԥсҭазаара аҟны Аԥсны, аспорт аганахь ԥыҭҩык ҳаҟоуп, аха абри ауаҩрагь уоузароуп, уара аҳәаа уанахыҵуагь абри уԥсуара ухамышҭроуп. Аспорт уаналала, ак сылҵындаз ҳәа абри уаԥхьаҟа уԥшны уцалароуп. Уара ԥсуа ҷкәын фархьуп, иаҳҳәап, шәагаала удуӡам, сара абри уара унапы злаку аспорт саназхәыцуа, абри адауцәа иаҳа сылаҿы иааиуеит. Митәык иуцӡам, излашьҭухуеи? Изыҟоу жәдыруа, убри аԥсҭазаара аура акәӡам иҟоу, абри уара угәы злахәу, Ҩныҵҟатәи умч. Абри угәы, уԥсуара уазхәыцны, аура змоу акгьы изыҟамҵар ҟалоит, иаҳа ихәыҷугьы иаҳа алшара имоуп. Бымшә сара сызлоу абри аштанга, сара соуроуп убри изҵанакуа, аура ду змоу иара еиҳа ицәыхьанҭоуп, иоура дууп аиаҩдара ашьҭыхра. Иҟоуп 90 градусов, 50 градусов ҳәа ҳҟын. Убарҭ аточкақәа сызҟын, иаҳа ибзиоуп, соура кьаҿуп азыҳәан. Иаҳа ирласны. Иаҳа ирласны, иаҳа уааԥсаӡом. Уқыҭауаа уанырбалак, угәы шԥаҟало, насгьы иуарҳәои? Ааи, ҳаспортсмен дааит, ҳаԥсуазар ҳәа сгәыдыркылоит, иааи, усԥа, угәабзиара. Абри ахәыҷы убас далагеит иара абри ашьҭыхра. Ашьҭыхра даналага абри ҳазегьы ҳгәы иаахәеит. Ҳгәы иаахәозар, убри ауп, раԥхьа медал хәыҷы ааигеит, нас даҽакы, еиҭа медал, еиҭа медал. Ҳазԥшуаз дазҟазахо далагеит иԥшӡаны, убас ҳаиқәгәырӷьо, икубик хәыҷқәа иман данаалак ҳаиқәгәырӷьо, ихәы ҳагәӡо, аидыршьҭыхрагьы цәгьоуп, иашоуп, аха иара дазҟазан абас дыԥшӡаны дхааны, убас дҳақәшәеит иахьа ҳаиашьараҿы. Иаб, иан, иара рызынтәык ҳгәырӷьаҵәа ҳаиашьара аспорт аганала азҟазараҿы абранӡа днеины даауп абри ахәыҷы, ҳаиқәгәырӷьоит. Азҳара иоуа иаԥхьа Анцәа иҟаиҵааит. Аҷкәын замана даныхәыҷыз инаркны ауаҩԥсы арҭ, ари агәараҭа Баҭал Енвер рааӡарааны, аҷкәынцәа ҩыџьа-ҩыџьа аӡӷабцәа ари дреиҵбын, Елҟан ашкол џьархәа дҭаны, ашкол аҟынтә нас Калдахәара баша дызцаз, уа дшыҟаз, убра нас абри иҟазарақәагьы убра Кьахьба иҟаз ибо даналага, уара абас абри аҷкәын дшыҟоу иҟазшьа сгәаԥхоит, егьи ҳәа дидикылеит. Нас иаргьы игәаҵҳәа далаганы дҟалеит. Егьыс дҟәыбҷаӡа, ауаҩԥсы ааӡара змоу, ақыҭа иааӡаз, абас ҷыгәӡа дыҟоуп. Иҭаҳцәа ирбаз, иааӡашьа убас иҟаҵаны дынхон ҷыгәӡа ихәыҷра. Шәара џьырхәаа, Елҟан аиааирақәа иман данаауа, шәшиԥыло еилыскаар сҭахуп. Уи ҳа ҳзы гәахәара дуӡӡоуп, ибзиоуп. Иара даанӡагьы ҳаҭ ара, нас уажәы иахьа аамҭа акалашәа иауп, ателевидениелагьы, интернетла ҳахәаԥшуеит. Уи гәахәара дуӡӡаны иҳамоуп, чараны еиԥш имҩаԥаагоит, ԥшӡала, абзиарақәа ҟало, абзиарақәа аԥеиԥшны иҵегьы ахьтәы медалгьы ҳақәгәыӷуеит, иҳауп ҳамышк зны, абзиара иман Анцәа дҟаиҵааит, игәы бзиазааит, зегьы дрыхьӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Елҟан, абарҭ ҳамҭақәа иурҭахьоу зегь иахьуоуз угәалашәо? Ирацәоуп дара. Аиеи, уи сгәалашәоит дара ирыхьӡқәа. Уажә иаҳҳәап абри. Абри сара сиааит Кубок России аҟны. 22-тәи ашықәс. 22-тәи ашықәс актәи аҭыԥ ааныскылан. Абри асааҭ? Абри асааҭ исырҭеит абра Аԥсны сыхьӡи сыжәлеи нҵаны. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә комитет. Аԥснытәи аҳәынҭқарра комитет исырҭеит. Спорт комитет. Спорт комитет. Иара ныҟәуго зны-зынла? Иара асааҭ аныҟәгара бзиа избаӡом, иара аҳамҭа даараӡа сгәы иахәоит абас иахьсырҭаз. Убра иавоуп, иада, убра Урыстәылатәи абри акорочка исырҭеит. Азначокгьы сымоуп, абри мастер спорта России ҳәа исырҭеит абри. Урыстәыла аспорт азҟаза. Уа, убри исырҭеит. Елҟан, узҿу даара иугәаԥхоит, ус аума? Аа, даара исгәаԥхоит, уажәшьҭа саналага инасыгӡар сҭахуп абри сгәы иҭақәо рызегьы. Угәы иҭои? Сгәы иҭоу ус аӡәгьы ирасҳәаӡом, аха имаӡоуп сара. Ус сыгәдықәқәа даже абри сгәы иҭоу рызегьы да сангьы ласҳәаӡом. Амаӡа, амаӡа умоуп. Уи ус зегь ласҳәоит, аха абри сгәы иҭакәкәо, аха хәыҷыкгьы уҵәахыроуми? Иуҵәахыроуп. Ус анакәха, сара иузеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа. Иҭабуп. Абри еилымкаауа сара, абри сытренер, абри сара сҭызгаз, Кьахьба Ясон Михайлович иоуп, аха абри амҩа абас сықәызҵаз Руслан Ҭыркьыл Расимович иоуп. Абри быжәааигәа ихьӡ ахҵаны асоревнование ыҟан, убри иара иҭаацәа абри ихьӡ смырӡырц азыҳәан абри подаркас исырҭеит. Аҳамҭа даара. Ари даара, ари даараӡа пату амоуп, абри исырҭаз акубок. Иудысныҳәалоит. Уи даара ибзиоуп, даара ибзиоуп. Уара раԥхьаӡа узгази уареи лассы-лассы шәеиқәшәалоу? Аиеи, Колесников Николаи Алексеевич убри акомплекс деиҳабуп. Угәы ишԥаанаго, уара Аԥснынтәи убрахь, Урыстәылаҟа уцеит, умҩа ылухит, нас, ииашоу амҩа ылухит. Уаҳа Аԥснынтәи аӡәгьы днеиртә еиԥш аҭагылазаашьа зыҟамлаӡеи? Абыржәы ҳаргьы ҳаҿуп, абас абра ҩыџьа Гәдоуҭантәи ахәыҷқәа, абыржәы 20 ашықәс ҿыц ҳанҭалалак, акомиссиа ҟалоит, убра ироуҳәоит, иҳәеит. Иақәшаҳаҭхар? Иақәшаҳаҭхар, дааҳгоит, аучилишье ҭаҳҵоит, иҳәеит. Нас уара уа уҟами, урмыцхрааи? Аиеи, исмырбои, изышьҭыхтәу, изыҟаҵатәу, ари аҩыза уажә азал убра ибар, иаҳагьы иҭаххоит аҽазыҟаҵара. Аха убри ихьанҭоу атлетика иаҿу рацәаҩума? Даара ирацәаҩуп. Абра Аԥсны? Аи, Аԥсныгьы ҳаҟоуп 10-ҩык-ҟа. Маҷуп. Имаҷуп. Ҳара алшара ҳамаӡам, азал ҳамаӡам ҳахьҽазыҟаҳҵо. Уи уара Гәдоуҭоуп узҿу? Ҳара Гәдоуҭа азал ҳамаӡам ҳахьҽазыҟаҳҵо. Руслан Ҭаркьыл иоуп убри, абас атренерцәа драцәажәон Урыстәыла, абас амҩа шсықәызҵоз. Руслан Ҭаркьыл сара даара сгәаҟын, дыԥханы дынхеит, абри иара иҟаиҵаз, абри сара аманшәалара исиҭаз, убри сара инасыгӡар сҭахуп, исылшо сҟалар, срыцхраар сҭахуп ахәыҷқәа. Елҟан, сара иахьа даара сгәы наӡеит уареи сареи ибзианы ҳахьеицәажәаз, ҳахьеибадырыз, уаԥхьаҟагьы алшара дуқәа уоуааит, аихьӡара дуқәа уоуааит, аиааира дуқәа узыԥшызааит, ҳара иџьаҳшьаша, иҵегь иџьаҳшьаша аиааира дуқәа узыԥшызааит. Сара убри азы узеиӷьасшьоит иахьа.